Bienvenue sur 100% Love Stories, votre refuge pour les histoires d'amour qui font battre le cœur et voyager l'esprit. Ce soir, laissez-vous emporter sur l'île de Madère, entre falaises majestueuses, jardins fleuris et océan infini. C'est là qu'Olivia, fraîchement diplômée, retrouve Lucas, le meilleur ami de son frère, et l'amour secret de sa jeunesse. Entre souvenirs enfouis, émotions interdites et paysages à couper le souffle, découvrez Madère et passion interdite, une romance où chaque regard devient un aveu, et chaque instant, une promesse. Installez-vous confortablement, fermez les yeux si vous le souhaitez. Laissez l'histoire commencer. Si je devais résumer Lucas Ribeiro, je dirais qu'il fait partie des murs de ma vie. Pas au sens littéral, mais il a toujours été là, comme un meuble familier qu'on ne remarque plus jusqu'au jour où on le regarde autrement, et qu'on ne voit plus que lui. Je l'ai rencontré à 9 ans. Il avait 17 ans, était déjà le meilleur ami de mon frère Alex, et passait presque plus de temps chez nous que dans sa propre maison. À l'époque, je le trouvais agaçant, toujours un sourire en coin, toujours une blague prête, et surtout cette manie de me traiter comme la gamine. Et pourtant, au fil des années, il a été là dans des moments qui comptaient. Je me souviens de mon premier match de volley au lycée, de lui dans les gradins, me lançant un pouce levé, même quand je ratais. Je me souviens de l'été de mes 16 ans, quand mes parents et Alex étaient trop occupés pour m'apprendre à conduire, et que Lucas avait proposé de le faire, avec son vieux pick-up cabossé. Je me souviens de cette soirée où il m'avait ramené à la maison après ma première vraie rupture. Pas de questions, pas de discours. Juste sa présence, silencieuse et rassurante. Lucas a toujours été constant. Fiable. Et, d'une certaine manière, rassurant. Pour lui, j'étais la petite sœur de son meilleur ami. Et ce rôle-là venait avec des règles implicites, me protéger, me taquiner, mais ne jamais franchir certaines limites. Quant à Alex, il a toujours été au centre de cette équation. Grand frère protecteur, toujours sur ses gardes, persuadé que Lucas respecterait la frontière invisible entre nous. C'est lui qui a glissé mon CV à Lucas quand j'ai eu mon diplôme. C'est lui qui a insisté pour que je postule à ce poste qui semblait taillé pour moi. Sans Alex, je ne sais pas si Lucas aurait pensé à moi pour le travail. La vérité, c'est que je n'ai jamais vraiment cessé de penser à Lucas. Même quand je me disais que c'était idiot. Même quand je me rappelais qu'il faisait partie de la famille, d'une certaine manière. Et maintenant, je vais le revoir. Le bruit des réacteurs diminua, et Olivia colla son front contre le hublot. Sous elle, l'île se découpait dans un écrin d'azur. Les falaises plongeaient abruptement dans l'Atlantique, des taches rouges de toit émergeaient au milieu du vert éclatant des forêts. Des routes serpentines semblaient défier la gravité, et la lumière du soleil jouait sur les vagues comme sur un tissu d'argent froissé. En descendant de l'avion, une bouffée d'air chaud et salin l'enveloppa. Le parfum de l'océan se mêlait à celui des fleurs tropicales, un mélange qu'elle n'avait jamais connu. Elle repéra aussitôt Lucas, debout près de la sortie, légèrement en retrait, un téléphone à la main. Il leva les yeux, et resta figé. Ce n'était pas la petite sœur de son meilleur ami qui marchait vers lui. C'était une jeune femme. Ses cheveux châtains foncés, qu'il se souvenait souvent attachés à la va-vite, étaient relevés en un chignon souple, laissant échapper quelques mèches qui encadraient un visage aux traits plus affirmés. Ses yeux verts, toujours pétillants, semblaient refléter la lumière dorée qui filtrait par les baies vitrées. Elle avait gagné en assurance, sa démarche droite, ses épaules dégagées, et cette silhouette sportive que son jean clair et sa chemise blanche mettaient en valeur. « Olivia » souffla-t-il, avant de se reprendre. Il rangea son téléphone, avança de quelques pas, mais ne sut pas s'il devait lui faire la bise, la serrer dans ses bras, ou juste tendre la main. « Salut, Lucas » dit-elle avec un sourire qui trahissait à la fois sa nervosité et son plaisir de le voir. Il finit par lui prendre son sac, un peu trop vite, comme pour se donner une contenance. Le hall de l'aéroport Cristiano Ronaldo était baigné d'une lumière chaude. Ils traversèrent les portes automatiques, et l'air extérieur les enveloppa d'un souffle tiède, saturé de parfums, sel, fleurs, et une pointe d'essence venant des taxis alignés. Dans la voiture, Lucas lança le moteur et s'engagea sur la route longeant la côte. Le silence était trop présent. « Alors, le vol s'est bien passé ?» demanda-t-il enfin, les yeux fixés sur la route. « Oui. » Long, mais
magnifique à l'atterrissage. Elle regarda par la fenêtre, falaise volcanique, culture en terrasse, petite maison colorée perchée à flanc de montagne. Le souvenir remonta sans prévenir. Une route de campagne aux États-Unis, la vieille voiture familiale qui toussait un peu, et Lucas, 23 ans à l'époque, assis à côté d'elle, l'encourageant avec un sourire taquin. Plus doucement dans le virage, Liv. Et respire, c'est pas un sprint. Elle avait serré le volant comme si sa vie en dépendait, rit nerveusement, et ralentit. Ce jour-là, son frère était parti en tournoi de basket, ses parents retenus au travail, et Lucas avait pris sur son temps pour l'aider. Pas parce qu'il le devait, mais parce qu'il le voulait. Elle s'en souvenait comme de l'un de ces moments rares où il n'avait pas été simplement l'ami de son frère, mais son allié. Le paysage ramena Olivia au présent. Funchal se dévoilait à travers le pare-brise, un mélange d'ancien et de moderne, façades colorées, pavés irréguliers, jardins luxuriants où s'épanouissaient des fleurs inconnues. Elle croisa son regard une fraction de seconde, et se demanda si c'était la lumière dorée du soir ou un éclat nouveau qui y brillait. Ce n'était plus l'adolescente maladroite qu'il avait connue. Et lui, elle le savait, l'avait remarqué. Le soleil de fin de matinée inondait la salle de réunion d'une lumière dorée. Derrière les grandes baies vitrées, la baie de Funchal s'étendait en un arc parfait, ourlé de voiles blanches et de palmiers qui semblaient se balancer au rythme du vent. L'océan miroitait, presque aveuglant, comme pour rappeler que, ici, la mer était partout. Olivia s'assit à l'une des places libres, un dossier de présentation devant elle. Elle sentait encore un léger décalage dans ses pas, cette impression étrange d'être à la fois chez elle et complètement ailleurs. Mais dès que la réunion commença, son esprit se concentra. Elle se présenta avec clarté, expliqua ses idées avec assurance, répondit aux questions sans hésiter. De l'autre côté de la table, Lucas l'observait, le coude posé sur l'accoudoir, le menton appuyé contre sa main. Il avait vu Olivia évoluer dans bien des contextes en uniforme de volley, en short d'été, ou les cheveux ébouriffés au petit déjeuner, mais jamais dans ce rôle-là. La voix posée, le regard direct, une maîtrise tranquille qui le surprit. Elle sentit son regard sur elle et, malgré elle, son cœur accéléra. Lucas n'avait pas ce regard distrait qu'il réservait aux présentations internes. C'était plus attentif, presque curieux. Pendant que les slides défilaient sur l'écran, un souvenir remonta. Un après-midi d'automne, aux États-Unis. Elle s'était embrouillée avec Alex pour une histoire ridicule, avait claqué la porte et s'était réfugiée sur le perron. Lucas était arrivé peu après, lui tendant un gobelet de chocolat chaud sans un mot. Il s'était assis à côté d'elle, et ils étaient restés là à regarder les feuilles tomber, jusqu'à ce que la colère s'évapore. Aujourd'hui, assise face à lui, elle réalisa que ce genre de moment avait façonné leur lien. Mais quelque chose, dans la façon dont il la regardait maintenant, avait changé. La réunion prit fin. Les chaises raclèrent le sol, le brouhaha remplit la salle. Lucas s'approcha, main dans les poches, un sourire discret aux lèvres. « Tu t'es bien débrouillée, Liv. »« Merci, » répondit-elle, consciente que son ton était un peu plus doux qu'elle ne l'aurait voulu. Derrière lui, à travers la baie vitrée, la mer scintillait, comme si elle cherchait à capter son attention. Mais Olivia n'avait d'yeux que pour l'ombre de ce sourire, et l'impression qu'il n'était plus tout à fait le même qu'avant. Le sentier s'ouvrait devant eux, étroit et bordé de genêts en fleurs qui embaumaient l'air chaud. Olivia avançait prudemment, suivant Lucas de quelques pas, son regard accroché à la silhouette large et détendue de l'homme qui marchait devant elle. Même en simple t-shirt beige et pantalon de randonnée, il dégageait cette assurance tranquille qui la déstabilisait. Le site de reforestation qu'il devait inspecter se trouvait à flanc de montagne, non loin de Cabo Girao. La falaise, célèbre pour être l'une des plus hautes d'Europe, dominait l'océan de près de 600 mètres. L'eau, tout en bas, semblait irréelle, éclatante de bleu sous le soleil. Des nuages flottaient à mi-hauteur, comme suspendus entre ciel et terre. « Tu vas voir, » dit Lucas en se retournant vers elle, « ici, on se sent minuscule. » Sa voix avait ce timbre grave qui résonnait presque comme une caresse dans le vent. Olivia lui répondit d'un sourire, essuyant la sueur sur son front. Ses cheveux châtains échappaient de son chignon, collant à ses tempes, et elle détesta l'idée qu'il puisse la voir dans cet état. Mais Lucas ne semblait pas s'en soucier.
Ses yeux marrons s'attardèrent une seconde de trop sur son visage, avant qu'il ne détourne le regard vers le panorama. Ils atteignirent un passage plus délicat, un chemin en terre qui s'effritait par endroits. Olivia posa son pied, et son cœur manqua un battement. La terre céda sous sa semelle, et elle sentit son équilibre vaciller vers le vide. Tout alla très vite. Une main ferme agrippa son bras, l'autre se posa contre sa taille, l'attirant brusquement contre lui. Elle bascula dans sa poitrine, son visage si près qu'elle put sentir l'odeur mêlée de sel, de lin et de savon qui lui appartenait. « Olivia !» lança-t-il, le souffle court. « Ça va ? » ?»« Oui, je crois. » Sa voix tremblait légèrement, trahissant plus l'émotion que la peur. Ils restèrent ainsi quelques secondes, trop proches, leurs respirations entremêlées. Leurs regards se croisèrent, et Olivia sentit un frisson la parcourir. Dans ses yeux, elle lut à la fois la panique de l'accident évité, et autre chose, une lueur qui lui serra le ventre. Il la relâcha un peu trop vite, se redressant pour masquer son trouble. « Tu dois faire attention. Ici, les chemins ne pardonnent pas, » dit-il en essayant de reprendre un ton professionnel. « Merci, » murmura-t-elle, consciente que son cœur battait encore trop vite, et pas seulement à cause de la chute. Ils reprirent la marche, mais le silence entre eux n'était plus neutre. Chaque pas semblait chargé de ce qui venait de se passer, chaque geste trop conscient. Olivia fixait le sol devant elle, mais ses pensées, elles, revenaient inlassablement à la chaleur de ses mains sur sa taille. Et cette étincelle dans son regard. Le souvenir s'imposa à elle, comme souvent quand Lucas se trouvait trop près. Elle avait 17 ans, et portait une robe bleue qui lui paraissait trop longue, trop voyante, pas du tout elle. Alex, son frère, avait insisté pour garder un œil sur elle, et naturellement, Lucas l'accompagnait. Toute la soirée, il avait joué les gardiens, lançant des regards menaçants aux garçons qui s'approchaient. « Tu vas finir par les faire fuir tous », avait-elle murmuré, exaspérée. « C'est le but », avait-il répliqué avec un sourire en coin. Quand l'un des slots avait commencé, elle s'était retrouvée assise seule à table, piquant dans son dessert pour éviter de croiser le regard des couples enlacés sur la piste. Et puis Lucas avait tendu la main, un peu maladroitement. « Viens. Avant que tu ne passes la soirée à bouder ton gâteau. » Elle avait éclaté de rire, surprise. Danser avec lui n'avait rien eu de romantique, pas officiellement. Mais elle avait senti sa main dans le bas de son dos, solide et rassurante. Elle avait senti son cœur battre plus vite, pas à cause de la musique, mais parce qu'il était lui. Ce soir-là, elle avait compris qu'il n'était pas seulement l'ami de son frère. Mais elle n'avait jamais osé le dire. Le soleil commençait à décliner lorsqu'ils arrivèrent à Camara de Lobos. Le petit port de pêche s'animait, baigné de lumière dorée. Les barques colorées, peintes de bleu, de rouge et de jaune flottaient doucement sur l'eau calme, comme des jouets abandonnés. L'air sentait la mer, le poisson grillé et les agrumes. « C'est ici que Churchill venait peindre », dit Lucas en désignant les façades blanches qui se reflétaient dans l'eau. Olivia s'arrêta un instant pour contempler la scène. Les ruelles pavées, les balcons fleuris de bougainvilliers éclatants, la musique qui s'échappait d'une taverne voisine. Tout semblait hors du temps. Ils rejoignirent un groupe de collègues déjà installés à une longue table de bois sur la terrasse d'un petit bar surplombant le port. Les verres de poncha, cette boisson traditionnelle à base de rhum de canne, de miel et de citron, circulaient déjà. « Tu dois goûter », lança Lucas en lui tendant un verre, ses doigts frôlant les siens. Olivia porta le breuvage à ses lèvres. Le goût était surprenant, doux et brûlant à la fois, piquant sur la langue, avec une chaleur qui descendait jusque dans sa poitrine. « Waouh, ça réveille », dit-elle en tout sautant légèrement. Lucas éclata de rire, un vrai rire, qui fit vibrer quelque chose en elle. La conversation alla bon train autour de la table, anecdotes de travail, histoire locale, plaisanterie. Olivia, d'abord un peu réservée, finit par se laisser entraîner. Elle raconta une mésaventure de ses années d'études, sa voix se mêlant au brouhaha, et fut surprise de voir Lucas la regarder comme s'il découvrait une nouvelle facette d'elle. Quand le repas arriva, espada comme banana, la spécialité de l'île, Lucas découpa un morceau et le posa dans son assiette. « Tu ne peux pas repartir d'ici sans avoir goûté ça. » Le poisson fondait en bouche, sucré par la banane, relevé par les épices.
Olivia ferma les yeux une seconde, savourant, avant de le regarder. C'est incroyable. Je savais que tu aimerais. La soirée avançait. Les collègues partirent peu à peu, laissant la table se vider, les verres se remplirent encore une fois. L'air s'était rafraîchi, et une brise légère faisait danser les cheveux d'Olivia. Lucas, assis à côté d'elle, se pencha pour lui parler à voix basse. Tu te souviens de la première fois qu'on est sorti comme ça, avec ton frère? Tu avais 14 ans, et tu avais insisté pour venir avec nous au cinéma. Elle rit doucement. Comment oublier? Vous aviez passé la moitié du film à commenter l'intrigue, et moi j'avais juré de ne plus jamais sortir avec vous deux. Et pourtant, tu étais toujours là. Il y eut un silence. Pas un silence gênant, mais un de ceux qui s'étirent, plein de sous-entendus. Leurs regards se croisèrent, et Olivia sentit une chaleur monter dans sa poitrine, différente de celle de la Poncha. Autour d'eux, la vie continuait, le cliquetis des verres, les vagues qui venaient mourir contre les rochers, les éclats de rire des passants. Mais dans ce moment suspendu, il n'y avait que. Olivia détourna les yeux, jouant nerveusement avec la serviette en papier. Elle avait peur que ce qu'elle lisait dans ses yeux ne soit qu'une illusion. Lucas, lui, resta un instant à la regarder avant de se redresser et de lancer d'un ton plus neutre. On devrait rentrer, demain on a une longue journée. Mais le trouble restait, palpable, comme une ombre douce accrochée à leurs gestes. Le lendemain, la chaleur s'était adoucie. Une brise légère traversait la baie vitrée du petit appartement où Olivia venait d'emménager à Funchal. Elle avait passé la matinée à déballer ses affaires, ses valises ouvertes au milieu du salon, ses robes colorées accrochées à la hâte dans l'armoire. Dehors, on entendait le bourdonnement de la ville, les klaxons discrets, les cris des mouettes, et plus loin, l'écho de l'océan qui venait battre les rochers. Le téléphone vibra. Alex. Elle hésita une seconde avant de décrocher. La voix familière de son frère emplit aussitôt la pièce. Liv. Alors, comment ça se passe? T'as bien atterri? Lucas a été là à l'heure? Olivia jeta un coup d'œil vers la cuisine ouverte où Lucas, venu lui donner un coup de main avec l'installation, s'affairait à remplir 2 verres d'eau. Sa carrure se découpait contre la lumière de la fenêtre, et la simple vision lui serra le ventre. Oui, répondit-elle, essayant de garder un ton naturel. Tout va bien. L'île est magnifique. Et Lucas, il a été parfait. Bien sûr qu'il l'a été, lança Alex, fier. Je savais que je pouvais compter sur lui pour veiller sur toi. Lucas leva la tête au son de son prénom, et leurs regards se croisèrent. Elle détourna les yeux trop vite, consciente de la chaleur qui lui montait aux joues. Sérieusement, reprit Alex, prends soin de toi, d'accord? Tu es là pour travailler, pas pour t'amuser. Et Lucas, il est là pour t'encadrer, pas pour, enfin, tu vois. Olivia sentit son cœur se serrer. La voix de son frère avait pris cette intonation protectrice qui, autrefois, l'avait rassurée, mais qui aujourd'hui sonnait comme une barrière invisible entre elle et Lucas. Je sais, Alex, soupira-t-elle doucement. Je te promets que tout ira bien. Elle termina l'appel avec un sourire forcé, puis posa le téléphone sur la table basse. Lucas lui tendit un verre. Tout va bien, demanda-t-il simplement. Oui. C'était Alex. Il voulait s'assurer que tu veilles bien sur moi. Un sourire passa sur les lèvres de Lucas, mais ses yeux restaient sérieux. Ça, tu n'as pas à en douter. Un silence suivit. Trop lourd. Trop chargé de ce qu'aucun d'eux n'osait dire. Dehors, la mer scintillait. Olivia s'y accrocha comme pour trouver une échappatoire, mais au fond d'elle, une évidence s'imposait, la frontière qu'Alex avait tracée entre eux devenait de plus en plus fragile. Le rendez-vous avait été fixé tôt, à une heure où Funchal sommeillait encore. Olivia, sac sur le dos et cheveux attachés en une tresse, retrouva Lucas à la voiture. Il lui tendit un café brûlant dans un gobelet en carton, sans un mot, comme si ce geste parlait pour lui. La route serpentait à travers les montagnes, grimpant toujours plus haut. À mesure qu'ils s'élevaient, les villages s'effaçaient derrière eux, remplacés par des crêtes abruptes, des forêts épaisses, puis des paysages minéraux. Olivia collait son front à la vitre, émerveillée.
Le ciel passait du bleu profond au doré, et la lumière du matin se glissait entre les nuages comme un rideau qu'on soulève. Quand ils arrivèrent au sommet, l'air était vif, presque tranchant. Elle frissonna malgré sa veste, mais ses yeux s'écarquillèrent. Sous eux, une mer de nuages s'étendait à perte de vue, boursouflée, mouvante, comme un océan silencieux. Les pics rocheux émergeaient de cette blancheur, tels des îlots dans une mer irréelle. On dirait qu'on marche au-dessus du monde, murmura Olivia. Lucas, à côté d'elle, hocha la tête. Ses yeux sombres fixaient l'horizon, mais il semblait la regarder autant que le paysage. Ils commencèrent la randonnée sur le sentier étroit qui reliait les sommets. Le vent leur fouettait le visage, apportant des odeurs de terre humide et de pierres chauffées par le soleil. Parfois, le chemin se resserrait au point qu'ils devaient marcher l'un derrière l'autre, si près qu'Olivia percevait la chaleur de son corps dans son dos. À un passage délicat, une rampe de fer les obligea à longer la paroi. Olivia sentit son pied hésiter, son ventre se nouer à la vue du vide. Une main se posa sur son épaule. « Respire, dit Lucas doucement. Je suis juste là. » Elle inspira, ferma les yeux une seconde, puis se lança. Sa main trouva la sienne, solide, chaude, et elle se sentit soudain capable de continuer. Ils firent halte plus haut, sur une corniche qui dominait les nuages. Assis côte à côte, leurs jambes pendantes dans le vide, ils partagèrent une bouteille d'eau et quelques biscuits. « Tu te rends compte, dit-elle en regardant le panorama. Il y a quelques semaines, je passais mes journées enfermée dans une bibliothèque à finir mon mémoire. Et maintenant, ça. Je savais que tu serais à ta place ici, répondit-il après une pause. Tu as toujours eu ce feu en toi, même si tu ne le voyais pas. Olivia tourna la tête vers lui. Le vent soulevait une mèche de ses cheveux bruns, ses yeux sombres étaient sérieux, intenses. Elle sentit sa gorge se serrer. Elle voulut répondre, mais aucun mot ne sortit. Alors, à la place, elle rit doucement. Tu parles comme si tu m'avais observé toute ma vie. Lucas soutint son regard. Peut-être que c'est le cas. Le silence qui suivit pesa plus que n'importe quelle phrase. Leurs regards restèrent accrochés un instant trop long. Olivia détourna les yeux la première, fixant le jeu des nuages pour se protéger du tumulte qui grondait en elle. Quand ils reprirent la marche, leurs mains s'effleurèrent une fois, deux fois, comme par hasard. Mais aucun des deux ne fit le moindre geste pour s'écarter. La journée avait été longue. Leurs jambes étaient lourdes de la randonnée, et leurs visages encore rosis par le vent des sommets. Pourtant, au lieu de rentrer directement, Lucas avait proposé. « Tu connais Machiko ? » ?»« Non. »« Alors viens. On ne peut pas passer à côté. » Le village s'étendait en arc de cercle le long d'une baie tranquille, ses maisons blanches serrées autour de l'église, ses ruelles pavées s'ouvrant sur la plage de sable doré. La lumière déclinante donnait au ciel des teintes roses et violettes, et les palmiers se découpaient en ombres noires. Ils s'installèrent sur la terrasse d'un petit restaurant donnant sur la mer. Des guirlandes lumineuses s'allumaient au-dessus de leurs têtes, et l'air sentait le sel et le grillé. Le serveur leur apporta une assiette fumante de lapa grelada, ses coquillages grillés au beurre et à l'ail, servis avec un quartier de citron, accompagné d'un verre de vin blanc local. Olivia observa les coquillages brillants, hésitante. Elle en prit un avec sa fourchette, ajouta quelques gouttes de citron, et goûta. Ses yeux s'agrandirent aussitôt. C'est incroyable. On dirait la mer, mais avec quelque chose de plus doux, et ce beurre à l'ail. Lucas rit doucement, amusé de sa réaction. Je savais que tu serais surprise. C'est un peu l'histoire de cette île, brute et délicate à la fois. Leurs regards se croisèrent. Olivia eut l'impression qu'ils ne parlaient pas que de cuisine. Le repas se poursuivit dans une atmosphère plus légère. Ils parlèrent de tout et de rien, de leurs rêves d'enfants, des bêtises qu'Alex avait faites au lycée, des films qui les avaient marqués. À mesure que le vin adoucissait leurs mots, la conversation devint plus intime. « Tu sais, dit-elle en jouant avec son verre, j'ai toujours eu l'impression que tu étais intouchable. Tu avais réponse à tout, tu savais toujours quoi faire. » Lucas haussa les épaules, un sourire presque triste au coin des lèvres. « C'est faux, Liv. Je me suis souvent trompée. J'ai juste appris à ne pas le montrer. » Il se pencha un peu, son regard accrochant le sien. «
Mais toi, tu voyais toujours plus que tu ne le laissais paraître. Olivia sentit son souffle se bloquer. La musique d'une guitare s'éleva quelque part dans la rue, douce, mélancolique. Autour d'eux, les conversations des autres clients semblaient s'estomper. Lucas. Elle ne termina pas sa phrase. Il avait tendu la main, presque machinalement, pour enlever une mèche de cheveux échappée de sa tresse. Ses doigts frôlèrent sa tempe, et ce simple geste fit courir un frisson le long de sa nuque. Le temps sembla suspendu. Ils étaient assis face à face, mais Olivia avait l'impression qu'un pas, un souffle, suffirait à abolir les frontières. Elle savait qu'elle devait détourner le regard, se lever, briser le moment. Mais elle n'y parvint pas. Lucas retira lentement sa main, comme s'il réalisait qu'il avait franchi une ligne invisible. Il se racla la gorge et se pencha en arrière. « On devrait rentrer » murmura-t-il, sa voix plus rauque qu'à l'accoutumée. Ils quittèrent le restaurant en silence, marchant côte à côte sur le front de mer. La mer reflétait encore les dernières lueurs du couchant. Olivia sentit une certitude grandir en elle, quelque chose venait de basculer, et rien ne serait plus comme avant. La nuit avait enveloppé Funchal, mais Lucas n'arrivait pas à trouver le sommeil. Il tournait en rond dans son appartement, incapable de chasser l'image d'Olivia ce soir-là, à Machiko, ses yeux verts illuminés par les guirlandes, son rire cristallin, et ce frisson insensé quand il avait effleuré sa tempe. Mais ce n'était pas de Machiko qu'il se souvenait le plus fort. C'était d'une autre nuit, bien plus ancienne. Le bal du lycée. Elle avait 17 ans. Lui, 24. Trop jeune, trop fragile encore. Mais ce soir-là, il l'avait vue autrement. Il se rappelait encore son entrée dans la salle, Olivia dans une robe bleu pâle, les cheveux attachés en un chignon maladroit dont s'échappaient de fines mèches. Elle avait ce sourire timide, un mélange d'appréhension et d'excitation. Alex s'était jeté dans la foule, laissant à Lucas, par réflexe, le rôle de chaperon. Et puis, l'incident. Un garçon trop pressant l'avait invité à danser. D'abord poli, Olivia s'était laissée entraîner, mais le jeune homme s'était rapproché, insistant, posant sa main trop bas dans son dos. Lucas avait vu son malaise, la façon dont elle reculait à peine, ses lèvres serrées. Avant même d'y réfléchir, il avait traversé la piste. Sa main s'était posée fermement sur l'épaule du garçon. Elle a dit non, avait-il lancé d'une voix dure. Le garçon s'était figé, intimidé par le regard sombre de Lucas, avant de s'éclipser. Olivia, les joues rouges, avait baissé les yeux. « Merci » murmura-t-elle. « Pas besoin de me remercier, Liv. Je veille sur toi, tu le sais. » Il aurait dû s'arrêter là. Mais au moment où il quittait la piste, elle avait trébuché. Lucas l'avait rattrapée d'un geste instinctif, ses bras solides entourant sa taille. Son visage s'était retrouvé tout près du sien, leur souffle se mélangeant. Et dans ses yeux verts, il avait vu quelque chose qu'il n'aurait pas dû voir, une étincelle nouvelle, fragile, interdite. Il l'avait reposée doucement, ses mains s'attardant une seconde de trop. Elle avait rougi, confuse, mais n'avait pas reculé immédiatement. Et ce bref instant s'était gravé en lui comme une brûlure. Le retour fut silencieux. Alex, hilar et épuisé à l'arrière de la voiture, s'était endormi avant même qu'il ne quitte le parking. Olivia, assise à côté de lui, regardait la route défiler, sa joue éclairée par la lueur des réverbères. Lucas, au volant, se répétait qu'il devait fixer la route, mais ses yeux revenaient toujours vers elle. À un feu rouge, elle avait tourné la tête vers lui. Leurs regards s'étaient croisés, et Lucas avait senti son estomac se nouer. Pas un mot. Juste cette tension silencieuse qui vibrait entre eux. Quand ils arrivèrent devant la maison, il coupa le moteur. Alex dormait toujours à poing fermé. Lucas fit le tour pour ouvrir la portière et aider Olivia à descendre. Elle lui sourit timidement, ses doigts frôlant les siens. Bonne nuit, Lucas. Il se contenta d'un hochement de tête, incapable de parler. Mais quand elle franchit le seuil et se retourna une dernière fois pour lui adresser un sourire timide, Lucas sut qu'il était perdu. Ce soir-là, il avait compris qu'il la voyait autrement. Et depuis, il avait tout fait pour le refouler. Pour se convaincre que ce n'était qu'une illusion. Mais au fond, il savait que c'était là, tapis en lui, depuis toujours. Lucas rouvrit les yeux,
ramenée au présent par le bruit de la mer derrière sa fenêtre. Olivia n'était plus la lycéenne en robe bleue. Elle était une femme, ici, sur son île, et chaque jour rendait plus difficile l'illusion qu'il ne ressentait rien. Il savait qu'il ne pourrait pas lutter éternellement. L'odeur de brûlé était perceptible bien avant qu'il n'atteigne la réserve naturelle. L'air, lourd et saturé de chaleur, portait avec lui des volutes de fumée qui obscurcissaient déjà le ciel. Olivia inspira profondément, ses doigts crispés sur la lanière de son sac. Une inquiétude sourde s'insinua dans son ventre, comme un pressentiment. « C'est plus grave que ce qu'on nous a dit », murmura-t-elle. Lucas, au volant, fronçait les sourcils, ses traits durs accentués par la lumière vacillante des gyrophares qui se reflétaient au loin. Les sirènes hurlaient, déchirant le silence habituel des collines. Il ne répondit pas, mais la tension de ses mâchoires disait tout. Quand ils sortirent de la voiture, la chaleur les enveloppa immédiatement, suffocante. Le ciel, habituellement d'un bleu éclatant, avait viré à l'ocre, voilé par un nuage épais de cendres. Le soleil disparaissait derrière ce voile, projetant une lumière étrange, presque irréelle. Les flammes, à quelques centaines de mètres, craquaient, léchaient les buissons secs, et projetaient des étincelles dans l'air. « Reste près de moi », dit Lucas d'un ton sec, sans détourner les yeux du brasier. « Je ne suis pas une enfant, Lucas », répliqua-t-elle aussitôt, piquée par son autorité. Il tourna brusquement la tête vers elle. Ses yeux sombres brillaient dans la lumière trouble, mélange de colère et d'inquiétude. Justement. C'est bien ça le problème. Elle n'eut pas le temps de répondre. Leur équipe surgit, leur confiant leur mission, coordonner les bénévoles pour protéger une plantation récente, précieuse pour le projet. Olivia, le cœur battant, se jeta dans le travail. Elle courait, donnait des instructions, distribuait des seaux d'eau. Son énergie rivalisait avec la panique ambiante. Mais à chaque instant, elle sentait son regard sur elle. Lucas, posté à quelques pas, surveillait chacun de ses gestes. Ses mâchoires contractées, ses bras tendus, tout en lui criait la peur de la perdre, même s'il refusait de l'admettre. Une rafale de vent souleva une pluie d'étincelles. Olivia leva la tête, un bruit sec retentit, une branche en flammes se détachait. Trop vite. Trop près. Elle eut à peine le temps d'écarter les bras. Lucas surgit, l'agrippa par la taille et la plaqua contre lui. Ils roulèrent à l'écart au moment où la branche s'écrasait là où elle se trouvait quelques secondes plus tôt. Ils restèrent un instant immobiles. Sa respiration haletante brûlait la peau de son cou. Ses mains, serrées autour de sa taille, semblaient incapables de la lâcher. Le feu crépitait tout autour d'eux, mais Olivia ne sentait qu'une chaleur plus intense, plus dangereuse encore que les flammes, celle de son corps. « Tu aurais pu », commença-t-il, la voix tremblante de colère, mais aussi d'effroi. « Je sais », s'écria-t-elle, son regard brillant d'un mélange de peur et de défi. « Mais je ne vais pas rester en arrière. » Ils se fixèrent, immobiles, le feu se reflétant dans leurs pupilles. Et dans ce tumulte, un autre danger naquit, plus insidieux, le désir. Lucas fut le premier à reculer, desserrant son étreinte. « Ne me fais plus jamais ça », dit-il d'un ton rauque, presque suppliant. Olivia baissa les yeux, incapable de répondre. Son cœur battait si fort qu'elle craignait qu'il l'entende. Les heures suivantes se déroulèrent dans un chaos de flammes, de cris et de fatigue. Ensemble, ils organisèrent les lignes d'eau, calmèrent des bénévoles paniqués, protégèrent ce qui pouvait l'être. La sueur coulait le long de leurs tempes, leurs vêtements s'imbibaient de cendres. Pourtant, ils tenaient bon, côte à côte, comme deux forces qui refusaient de céder. Quand enfin le feu fut maîtrisé, la réserve plongeait dans un silence lourd, la fatigue les écrasa. Ils s'assirent à l'écart, couverts de suie, le dos contre un rocher encore tiède. Leurs mains tremblaient légèrement lorsqu'ils burent à la même bouteille d'eau. Leurs bras se frôlèrent. Un simple contact, mais qui fit jaillir un courant électrique plus fort que toutes les flammes qu'ils venaient d'affronter. Olivia détourna la tête, fixant l'horizon rougeoyant où s'élevaient encore quelques volutes de fumée. Lucas, lui, se leva brusquement, comme pour mettre une distance nécessaire entre eux. « On doit rentrer », dit-il d'une voix dure. Mais elle le savait. Il le savait aussi. Ce qu'ils avaient partagé ce soir-là ne disparaîtrait pas. Le feu avait laissé plus que des cendres.
La nuit était tombée, et avec elle le tumulte des flammes. Le silence paraissait irréel après le vacarme des pompiers, des cris, du crépitement du feu. Seule restait l'odeur de fumée, l'air tiède et les braises qui couvaient encore au loin. Olivia s'assit sur une bâche posée à même le sol, ses muscles endoloris, ses cheveux collés par la sueur et la cendre. Elle leva les yeux, au-dessus d'elle, le ciel s'était ouvert, immense, piqueté d'étoiles comme elle n'en avait jamais vu. La Voie lactée semblait se déployer juste pour eux. Lucas s'installa à côté, sans un mot. Ses traits étaient tirés, son visage noirci par la suie, mais ses yeux brillaient encore d'une intensité qui la troubla. Ils restèrent un moment à boire de l'eau en silence, le dos contre la paroi rocheuse, laissant leur respiration se calmer. « Tu sais que tu m'as fait peur, tout à l'heure, » dit-il finalement, sa voix basse et grave dans l'obscurité. Olivia tourna la tête vers lui. « J'aurais dû faire plus attention, » admit-elle. « Mais, j'avais besoin de prouver que je pouvais être utile. » Lucas secoua la tête, un sourire amer sur les lèvres. « Tu n'as rien à prouver, Liv. »« Pas à moi. » Elle soutint son regard. « Alors pourquoi tu sembles toujours vouloir me protéger comme si j'étais encore une enfant ?» Le silence retomba, plus lourd que les cendres. Lucas détourna les yeux vers le ciel, comme s'il cherchait une réponse dans les constellations. Sa main reposait à côté de la sienne, si proche qu'il lui suffisait d'un mouvement pour la frôler. Olivia sentit son cœur cogner dans sa poitrine. Chaque fibre de son corps semblait consciente de sa présence. De la chaleur qui se dégageait de lui malgré l'air nocturne, de son parfum mêlé de sueur, de cendre et de sel marin. Elle ferma les yeux une seconde, ravalant les mots qui menaçaient de franchir ses lèvres. Elle aurait voulu lui dire qu'elle pensait à lui depuis des années, qu'il hantait ses souvenirs, qu'elle avait attendu ce regard différent qui, ce soir, brûlait enfin dans ses yeux. Quand elle rouvrit les paupières, il la fixait. Leur visage était si proche que la lumière des étoiles se reflétait dans ses iris sombres. « Olivia » souffla-t-il, comme un avertissement ou une confession. Sa voix la fit frissonner. Il leva la main, hésita un instant, puis effleura du bout des doigts une mèche rebelle collée à sa joue. Le geste était tendre, presque chaste, mais la tension qu'il déclencha en elle la fit trembler. Le temps sembla suspendu. Son souffle caressa ses lèvres, et Olivia eut l'impression que le monde entier retenait le sien, attendant le moment où leur bouche se trouverait enfin. Mais Lucas recula brusquement, comme brûlé par ce qu'il venait de risquer. Il enfouit son visage dans ses mains, puis se passa les doigts dans les cheveux. « Je ne peux pas, » dit-il d'une voix éraillée. « Pas à toi. Pas à cause d'Alex. » Le vide qu'il laissa entre eux la heurta presque physiquement. Olivia, le cœur au bord des lèvres, détourna le regard vers les étoiles pour cacher les larmes qui menaçaient. Elle inspira profondément, l'air nocturne piquant sa gorge. Ils restèrent ainsi, côte à côte mais séparés par une distance invisible, à contempler un ciel trop beau, trop vaste, trop cruel. Olivia sut alors que ce désir ne disparaîtrait pas. Au contraire, plus il tenterait de l'ignorer, plus il les consumerait. Le matin était clair, lavé de la pluie de la veille. L'air avait cette fraîcheur qui rendait chaque couleur plus vive, le vert des fougères, l'ocre des roches, le turquoise irréel du ciel. Olivia suivait Lucas sur un sentier longeant une levada, ces canaux d'irrigation ancestraux qui serpentent à travers l'île. Le murmure de l'eau accompagnait chacun de leurs pas. Par endroits, le sentier se resserrait, frôlant des parois moussues où la lumière filtrait à travers les branches des lauriers. Des fleurs exotiques s'épanouissaient dans les recoins humides, et les chants d'oiseaux résonnaient dans l'écho de la vallée. « C'est comme marcher dans un autre monde », dit Olivia, émerveillée. Lucas jeta un regard en arrière, un sourire discret aux lèvres. « C'est exactement ça, Madère. Tu crois que tu la connais, et elle continue toujours de te surprendre. » Ces mots lui parurent lourds de sous-entendus, et elle détourna les yeux vers le cours d'eau. Ils avançaient depuis une heure quand le chemin devint plus escarpé. À un passage étroit, le sol glissant les obligea à longer une corniche. Olivia posa un pied hésitant, mais la pierre humide céda légèrement sous son poids. Elle étouffa un cri, son bras battant l'air. En une fraction de seconde, Lucas fut là. Sa main saisit la sienne, ferme et chaude. Son autre bras entoura sa taille, l'attirant contre lui.
Elle se retrouva pressée contre sa poitrine, son souffle court, le cœur battant à tout rompre. Le monde entier sembla se réduire à cet instant, le parfum de la forêt, l'eau qui ruisselait doucement, le battement de son cœur à lui contre sa joue. « Tu vas bien » souffla-t-il, sa bouche si proche que son souffle effleurait sa tempe. « Oui, grâce à toi. » Leurs yeux se croisèrent. Trop longtemps. Trop intensément. Leurs mains restèrent liées alors que rien ne les y obligeait plus. Olivia sentit un désir surmonter en elle, irrésistible. Ses lèvres s'entr'ouvrirent, prêtes à céder. Mais Lucas recula, relâchant sa main avec une brusquerie qui la fit chanceler. « On ne peut pas, dit-il sèchement. Pas toi. Pas maintenant. » Il continua d'avancer, ses épaules tendues, comme pour fuir ce qu'il venait d'admettre malgré lui. Olivia resta immobile quelques secondes, le souffle coupé. Elle comprit qu'il luttait contre les mêmes flammes qui la brûlaient, et qu'il s'interdisait encore ce qu'il savait pourtant inévitable. Elle le suivit, le cœur battant, incapable d'ignorer ce que ses doigts gardaient en mémoire, la chaleur des siens, la promesse silencieuse dans son étreinte. La levada continuait de serpenter, paisible, mais en elle, tout était chaos. La nuit était tombée, et avec elle le tumulte des flammes. Le silence paraissait irréel après le vacarme des pompiers, des cris, du crépitement du feu. Seule restait l'odeur de fumée, l'air tiède et les braises qui couvaient encore au loin. Olivia s'assit sur une bâche posée à même le sol, ses muscles endoloris, ses cheveux collés par la sueur et la cendre. Elle leva les yeux, au-dessus d'elle, le ciel s'était ouvert, immense, piqueté d'étoiles comme elle n'en avait jamais vu. La Voie lactée semblait se déployer juste pour eux. Lucas s'installa à côté, sans un mot. Ses traits étaient tirés, son visage noirci par la suie, mais ses yeux brillaient encore d'une intensité qui la troubla. Ils restèrent un moment à boire de l'eau en silence, le dos contre la paroi rocheuse, laissant leur respiration se calmer. « Tu sais que tu m'as fait peur, tout à l'heure, » dit-il finalement, sa voix basse et grave dans l'obscurité. Olivia tourna la tête vers lui. « J'aurais dû faire plus attention, » admit-elle. « Mais, j'avais besoin de prouver que je pouvais être utile. » Lucas secoua la tête, un sourire amer sur les lèvres. « Tu n'as rien à prouver, Liv. »« Pas à moi. » Elle soutint son regard. « Alors pourquoi tu sembles toujours vouloir me protéger comme si j'étais encore une enfant ?» Le silence retomba, plus lourd que les cendres. Lucas détourna les yeux vers le ciel, comme s'il cherchait une réponse dans les constellations. Sa main reposait à côté de la sienne, si proche qu'il lui suffisait d'un mouvement pour la frôler. Olivia sentit son cœur cogner dans sa poitrine. Chaque fibre de son corps semblait consciente de sa présence. De la chaleur qui se dégageait de lui malgré l'air nocturne, de son parfum mêlé de sueur, de cendre et de sel marin. Elle ferma les yeux une seconde, ravalant les mots qui menaçaient de franchir ses lèvres. Elle aurait voulu lui dire qu'elle pensait à lui depuis des années, qu'il hantait ses souvenirs, qu'elle avait attendu ce regard différent qui, ce soir, brûlait enfin dans ses yeux. Quand elle rouvrit les paupières, il la fixait. Leur visage était si proche que la lumière des étoiles se reflétait dans ses iris sombres. « Olivia » souffla-t-il, comme un avertissement ou une confession. Sa voix la fit frissonner. Il leva la main, hésita un instant, puis effleura du bout des doigts une mèche rebelle collée à sa joue. Le geste était tendre, presque chaste, mais la tension qu'il déclencha en elle la fit trembler. Le temps sembla suspendu. Son souffle caressa ses lèvres, et Olivia eut l'impression que le monde entier retenait le sien, attendant le moment où leurs bouches se trouveraient enfin. Mais Lucas recula brusquement, comme brûlé par ce qu'il venait de risquer. Il enfouit son visage dans ses mains, puis se passa les doigts dans les cheveux. « Je ne peux pas, » dit-il d'une voix éraillée. « Pas à toi. Pas à cause d'Alex. » Le vide qu'il laissa entre eux la heurta presque physiquement. Olivia, le cœur au bord des lèvres, détourna le regard vers les étoiles pour cacher les larmes qui menaçaient. Elle inspira profondément, l'air nocturne piquant sa gorge. Ils restèrent ainsi, côte à côte mais séparés par une distance invisible, à contempler un ciel trop beau, trop vaste, trop cruel. Olivia sut alors que ce désir ne disparaîtrait pas. Au contraire, plus il tenterait de l'ignorer, plus il les consumerait. La lune était haute quand ils quittèrent la ville.
Lucas avait proposé une halte improvisée, et Olivia, sans vraiment réfléchir, avait accepté. La voiture s'arrêta près d'une crique isolée, à l'écart des routes principales. Devant eux, l'océan s'étendait en une nappe sombre, frémissante sous la lumière argentée. La plage, faite de sable noir volcanique, brillait comme de la poudre d'étoiles éparpillées. Le bruit des vagues résonnait, hypnotique, ponctué du cri lointain des mouettes. « C'est incroyable », souffla Olivia en retirant ses chaussures pour sentir le sable sous ses pieds. Il était tiède, presque soyeux. Elle rit doucement, comme une enfant. Lucas la regardait, les mains dans les poches, une ombre de sourire aux lèvres. « Je savais que ça te plairait, » dit-il. Ici, tout paraît plus vrai. Ils marchèrent le long du rivage. Par moments, l'écume venait lécher leurs chevilles. Olivia sentait son cœur battre à un rythme étrange, comme si chaque pas la rapprochait d'un point de non-retour. Ils s'arrêtèrent au milieu de la crique. Le silence de la nuit les enveloppait, et seule la mer semblait respirer avec eux. Olivia leva les yeux vers le ciel, les étoiles s'étiraient en une voûte infinie. « J'aimerais pouvoir arrêter le temps », murmura-t-elle sans réfléchir. Lucas tourna la tête vers elle. La lueur de la lune illuminait son visage, adoucissant ses traits, accentuant le vert lumineux de ses yeux. Et tout bascula. Ses doigts cherchèrent les siens, d'abord timidement, puis avec une certitude nouvelle. Olivia sentit un frisson courir de sa main jusqu'à sa poitrine. Ils restèrent ainsi, immobiles, les mains liées, comme deux enfants qui viennent de découvrir un secret interdit. Puis Lucas se rapprocha. Lentement. Trop lentement. Son souffle effleurait déjà sa joue, son regard sombre accroché au sien. Olivia oublia tout, Alex, les règles tacites, le danger. Il n'y avait plus que lui, l'odeur de sel et de cendre qui lui appartenait, la chaleur qui émanait de son corps. Ses lèvres n'étaient plus qu'à un souffle des siennes. Mais soudain, le téléphone d'Olivia vibra dans sa poche. Elle sursauta, rompant le charme. Un appel. Encore Alex. Lucas recula aussitôt, comme si la réalité les avait rattrapés de plein fouet. Son regard s'assombrit, son corps se tendit. « Réponds », dit-il d'une voix dure. Elle décrocha, la voix tremblante, le cœur en lambeaux. Elle parla quelques minutes, distraitement, à son frère qui ne se doutait de rien, tandis que Lucas fixait l'océan, les poings serrés. Quand l'appel prit fin, le silence était devenu insupportable. Olivia aurait voulu pleurer. Ou hurler. Ou franchir cette distance qui les séparait à nouveau. Mais aucun mot ne vint. Lucas finit par tourner les talons, sa silhouette découpée dans la lumière lunaire. « On devrait rentrer », dit-il simplement. Elle resta quelques secondes immobile, les pieds enfoncés dans le sable noir, consciente que quelque chose d'immense venait de leur échapper. Un presque baiser suspendu dans l'air, gravé dans leur corps comme une promesse impossible à effacer. Funchal s'était transformé en un tableau vivant. Les rues pavées vibraient au son des tambours, des fanfares et des chants. Des chars fleuris défilaient lentement, recouverts d'orchidées, de bougainvilliers, d'anthuriums flamboyants. Des enfants en costumes traditionnels jetaient des pétales, formant sur le sol des tapis colorés où se mêlaient le rouge, le jaune et le violet. Olivia marchait aux côtés de Lucas, émerveillée. La lumière du soleil se reflétait sur les pétales, et un parfum enivrant flottait dans l'air. « C'est comme marcher au milieu d'un rêve », murmura-t-elle. Lucas lui lança un regard attendri. Ici, la nature a toujours le dernier mot. Même dans les fêtes. La foule se pressait autour d'eux, joyeuse et bruyante. À plusieurs reprises, Olivia sentit une main frôler son bras, un corps la bousculer. Lucas, d'instinct, posa sa main dans le bas de son dos pour la guider, la protéger de la cohue. Elle sentit la chaleur de sa paume à travers le tissu de sa robe, et son souffle se coupa net. Ils s'arrêtèrent devant la grande place où un concert battait son plein. Des danseurs tournaient, leurs costumes de fleurs éclatants volant dans l'air. Olivia riait, portée par l'énergie de la foule, et Lucas la regardait, fasciné. Ses yeux verts semblaient briller plus fort que les pétales qui l'entouraient. « Tu es belle quand tu ris comme ça », lâcha-t-il sans réfléchir. Elle se figea. Son rire s'éteignit doucement, remplacé par un silence chargé. Elle leva les yeux vers lui. Dans son regard sombre,
il n'y avait ni amusement ni retenue, juste une vérité nue, brûlante. Un mouvement de la foule les sépara un instant. Puis, comme pour réparer cette distance, Lucas attrapa sa main et la garda dans la sienne. « Ne la lâche pas, dit-il, presque comme un ordre. » Olivia sentit son cœur battre à tout rompre. Leurs doigts s'entrelacèrent naturellement, et ce simple geste avait plus de poids qu'un baiser volé. Ils restèrent ainsi, main dans la main, au milieu de la foule en fête, comme deux îlots dans une marée de couleurs et de musique. Mais ce bonheur fragile n'était pas sans ombre, chacun savait qu'il ne pourrait durer. La musique s'éleva, les danseurs invitaient les spectateurs à les rejoindre. Olivia, grisée, se laissa entraîner. Lucas hésita, puis céda. Il posa sa main sur sa taille, l'autre serrant encore la sienne. Ils tournèrent maladroitement au milieu des danseurs, riant malgré eux, leur corps trop proche, leurs regards trop intenses. Quand la musique ralentit, leur visage n'était plus qu'à quelques centimètres. Olivia sentit son souffle contre sa joue, ses doigts pressant un peu plus fort les siens. Le monde autour d'eux disparaissait, les fleurs, la musique, la foule, il n'y avait plus qu'eux. Mais Lucas détourna brusquement le regard, serrant les mâchoires. Il se dégagea doucement, laissant leurs mains retomber. « On devrait rentrer, dit-il, comme si la phrase suffisait à effacer ce qui venait d'avoir lieu. Olivia hocha la tête, le cœur en feu. Elle savait qu'il fuyait, encore une fois. Mais elle savait aussi qu'il ne pourrait pas fuir éternellement. Le festival battait encore son plein quand ils quittèrent la ville. Olivia marchait vite, ses sandales claquant contre les pavés, son cœur en tempête. Lucas la suivait à quelques pas, les traits fermés, son silence pesant. Ils s'arrêtèrent enfin dans une ruelle plus calme, à l'écart des musiques et des rires. Des guirlandes de fleurs pendaient encore au balcon, et l'air embaumait la nuit. Olivia se retourna brusquement. « Pourquoi tu fais ça ?» souffla-t-elle. « Faire quoi ?»« T'approcher, puis reculer. Me faire croire que je compte, puis agir comme si de rien n'était. » Sa voix tremblait, entre colère et douleur. Lucas passa une main dans ses cheveux, visiblement à bout. « Parce que tu comptes, Liv. Tu comptes plus que tu ne devrais. » Le silence s'épaissit. Olivia le fixait, incapable de bouger, de respirer. Il s'approcha enfin, ses yeux sombres brillant dans la lumière des lampadaires. « Tu crois que je ne lutte pas ? Tu crois que c'est facile ? Je me répète chaque jour que tu es la sœur d'Alex, que je n'ai pas le droit, mais quand je te vois, je ne vois plus une petite sœur. Je vois une femme. Une femme qui me fait perdre pied. » Les mots tombèrent, crus, irréversibles. Olivia sentit ses jambes vaciller. Son cœur battait à un rythme effréné, ses lèvres s'entr'ouvrirent, mais aucun son ne sortit. Lucas la fixa, comme s'il attendait une réaction, un rejet, une gifle, n'importe quoi qui le ramènerait à la raison. Mais au lieu de ça, elle fit un pas vers lui. Leur visage n'était plus qu'à quelques centimètres. Elle sentait la chaleur de son corps, le parfum salé de sa peau. Ses doigts effleurèrent son avant-bras, tremblant. « Alors arrête de lutter » murmura-t-elle. Lucas ferma les yeux une seconde, comme si la phrase le brisait. Puis il recula d'un geste brusque, se détournant, les poings serrés. « Je ne peux pas. Pas comme ça. Pas tant qu'Alex. » Sa voix se perdit dans le silence de la nuit. Olivia resta figée, le cœur déchiré entre la colère et l'envie de le retenir. Leurs aveux flottaient dans l'air, brûlants, impossibles à reprendre. Elle comprit alors que rien ne pourrait redevenir comme avant, ils venaient de franchir une ligne, et aucune barrière ni celle d'Alex, ni celle de la raison ne suffirait à les protéger du reste. Le matin s'annonçait lumineux, mais Olivia avait l'impression d'avoir un poids sur la poitrine depuis son réveil. Peut-être était-ce la fatigue accumulée, peut-être les non-dits de la veille. Elle inspira profondément en franchissant la porte vitrée des bureaux, une odeur de café chaud et de papier neuf flottait dans l'air, et la lumière se reflétait sur les grandes baies vitrées donnant sur la baie de Funchal. Autour de la grande table, les collègues discutaient déjà, leurs voix mêlées formant un brouhaha feutré. Olivia s'assit, son dossier de notes devant elle. Lucas était de l'autre côté, chemise claire, manches retroussées, l'air concentré sur son ordinateur. Mais quand il leva la tête, leurs regards se croisèrent,
et le temps sembla se figer. C'était un simple échange, bref. Pourtant, dans ce regard, il y avait trop, la trace de la veille, de leurs mains liées dans la foule, des mots qu'ils n'osaient plus dire à voix haute. Et quelqu'un l'avait vu. Une femme assise à 2 places d'Olivia Teresa, toujours aux aguets, arqua un sourcil, un sourire ambigu se dessinant au coin de ses lèvres. Elle chuchota à son voisin, qui se pencha discrètement. Leurs yeux glissèrent vers elle, puis vers Lucas, puis de nouveau vers elle. Olivia sentit ses joues s'empourprer. La réunion commença, mais elle peinait à se concentrer. Sa voix trembla légèrement quand vint son tour de présenter une partie du projet. Elle le sentit, la salle n'était pas seulement attentive à ses propos, mais à sa proximité avec Lucas. Chaque fois qu'il intervenait, chaque fois qu'elle répondait, un murmure, un sourire complice, passait quelque part dans la pièce. À midi, on leur confia une mission, se rendre ensemble sur le belvédère pour vérifier les premières plantations. Le site était magnifique, à flanc de falaise. Devant eux, l'océan s'étendait, vaste, scintillant sous le soleil. Olivia s'approcha de la rambarde, émerveillée malgré elle. Le vent soulevait doucement ses cheveux, et elle inspira l'air iodé avec un soupir. Lucas vint se placer derrière elle, légèrement en biais, son ombre recouvrant presque la sienne. « J'aurais aimé que tu voies cet endroit dans le calme, dit-il doucement. Sans tout ce poids sur tes épaules. » Elle se retourna, et leurs yeux s'accrochèrent. Son cœur s'emballa, ses lèvres s'entr'ouvrirent. La tension était si forte qu'elle aurait juré que le monde entier s'était réduit à cette bulle invisible entre eux. Puis un bruit de pas. 2 collègues arrivaient, leurs chaussures claquant sur le sol de pierre. Olivia recula aussitôt, mais trop tard, ils avaient déjà vu. L'un d'eux, un jeune technicien au sourire moqueur, esquissa une expression qu'elle connaissait trop bien. Le genre de sourire qui dit « j'ai compris, et je vais en parler ». Le reste de l'après-midi fut un supplice. Partout où elle passait, Olivia avait la sensation que des yeux la suivaient. Des regards furtifs, des murmures, des messes basses. Au début, elle crut exagérer. Mais quand elle surprit une phrase nette, évidemment, c'est plus facile quand on connaît le chef, son estomac se noie. Chaque rire étouffé résonnait comme une accusation. Chaque silence pesait comme un verdict. Olivia, pourtant si fière, se sentit rapetisser à mesure que les heures s'écoulaient. Elle qui s'était battue pour prouver sa valeur, la voilà réduite à une rumeur, à une image déformée d'elle-même. Et le pire, c'était que Lucas, malgré son calme apparent, avait entendu aussi. La journée s'acheva dans un mélange d'humiliation et de lassitude. Olivia attendit que le bureau se vide, ramassa ses affaires en silence et sortit. Le soleil déclinait déjà, jetant sur Funchal une lumière dorée. Elle marcha vite, les yeux brûlants, fuyant les murmures comme on fuit un incendie. Ses pas la menèrent instinctivement vers le port. Là, l'air sentait l'océan, les filets des pêcheurs séchaient au soleil, et le clapotis des vagues avait quelque chose d'apaisant. Elle s'assit sur un muret, serrant son sac contre elle, comme pour se protéger. Liv. Elle se retourna brusquement. Lucas était là, essoufflé d'avoir marché vite. Sa chemise était froissée, ses yeux sombres encore plus graves que d'ordinaire. « Ne me suis pas, dit-elle d'une voix trop tendue pour être ferme. Je ne pouvais pas te laisser comme ça. Elle éclata, incapable de se contenir. Comme ça? Comment, Lucas? En objet de commérage? En fille qui ne mérite pas sa place parce qu'elle a eu la bêtise de naître comme la petite sœur de ton meilleur ami? Ces mots claquèrent dans l'air salin, tranchant. Lucas s'approcha, tendant une main qu'elle refusa de prendre. Ce n'est pas ta faute, Liv. C'est moi. J'aurais dû mettre plus de distance. De la distance? Répéta-t-elle, la voix brisée. Tu crois que c'est ça, le problème? Le problème, Lucas, c'est la façon dont tu me regardes. Et la façon dont moi je te regarde. Tout le monde le voit. Il resta figé, ses mâchoires serrées. Puis, dans un souffle, il laissa tomber. Parce que je ne peux pas m'en empêcher. Olivia sentit ses larmes jaillir. Elle voulait le frapper, l'embrasser, le repousser, tout à la fois. Elle avança d'un pas, si proche que son front toucha presque son torse. Alors pourquoi tu recules toujours?
Pourquoi tu me laisses seule à porter ça? Lucas baissa la tête, son souffle chaud effleurant ses cheveux. Parce que si je cède, je te perds. Et je perds Alex. Et je ne sais pas si je pourrais vivre avec ça. Elle resta là, tremblante, le cœur déchiré. Sa confession n'était pas une libération mais une nouvelle chaîne. Leurs sentiments existaient, brûlants, mais interdits, prisonniers de la loyauté et de la peur. Autour d'eux, la mer continuait de frapper doucement les rochers. Indifférente, immuable. Alors qu'en elle, tout s'effondrait. Alex débarqua à Madère sans prévenir, un jour plus tôt que prévu. Olivia le reconnut aussitôt, sa silhouette grande et assurée qui avançait dans le hall de l'aéroport, son sourire large et familier qui lui donna soudain l'impression de redevenir une enfant. Elle se jeta dans ses bras, serrant contre elle l'odeur rassurante de son frère, un mélange de café, de cuir et de ce parfum qu'il portait depuis toujours. « Liv !» s'exclama-t-il en riant. « Regarde-toi, tu rayonnes. »« Toi aussi, tu m'as manqué » répondit-elle avec un sourire tremblant. Quand Lucas apparut derrière elle, Alex se tourna vers lui. Pendant un instant, ce fut comme avant, deux amis se retrouvant après des mois de séparation. Ils se serrèrent dans une accolade franche, virile, les rires éclatant naturellement. « Ribeiro » dit Alex avec chaleur. « Madère t'a bien réussi. »« Toi aussi, mon vieux » répondit Lucas en souriant. « Ça fait du bien de te voir ici. » Le soir, Olivia avait organisé un dîner simple dans son appartement. Sur la table, elle avait disposé des plats locaux, lapins grillés, pain bolo do caco à l'ail, et une bouteille de vin madérien. L'ambiance, au début, était celle des soirées d'autrefois, des anecdotes partagées, des rires qui fusaient, des souvenirs de jeunesse évoqués comme si le temps n'avait pas passé. Olivia riait de bon cœur, Lucas racontait une vieille mésaventure d'Alex au lycée, et Alex lui-même ponctuait la soirée de ses sarcasmes bienveillants. Mais plus la soirée avançait, plus Alex changea. Ses rires se firent plus courts, ses regards plus sombres. Chaque fois qu'il surprenait un échange de regards entre Olivia et Lucas, une étincelle dure traversait ses yeux. Les rumeurs avaient voyagé plus vite que lui. Quand les assiettes furent débarrassées et que le vin ne fit plus diversion, il se leva lentement, les bras croisés. Sa voix tomba, calme, mais glaciale. « On doit parler. Toi et moi. » Lucas comprit aussitôt. Il acquiesça d'un bref signe de tête et le suivit sur la terrasse. L'air nocturne sentait la mer et les fleurs de nuit, mais la tension rendait chaque respiration difficile. Alex se posta face à lui, le regard brûlant. « Alors? Tu comptes m'expliquer ?» Lucas soutint ses yeux sombres, sa mâchoire serrée. « L'expliquer quoi? » « Ne joue pas avec moi, » gronda Alex. « Tu crois que je n'ai pas vu? Tu crois que je n'entends pas ce qu'on dit? Les rumeurs, les regards. Tu la regardes comme... » Il s'interrompit, incapable de prononcer la fin. Le silence, plus violent qu'un coup, s'étira. Lucas baissa les yeux une seconde, puis redressa la tête. Et cette fois, il ne se déroba pas. « Oui. Je la regarde. Parce que je l'aime, Alex. » Le mot était tombé, brutal, irrévocable. Alex recula d'un pas, comme si Lucas venait de le frapper. « Tu, quoi? » « Je l'aime, » répéta Lucas, la voix grave, vibrante. « Rien ne s'est passé, je te le jure. Mais si je te disais que je ne ressens rien, je mentirais. » Alex éclata, furieux. « Tu étais mon frère. Ma confiance. Et tu oses, ma sœur, Lucas? Ma sœur. » Lucas serra les poings, son visage dur, ses yeux brillants d'une douleur muette. « Je n'ai jamais cherché à trahir ta confiance. Mais ce que je ressens pour elle, ce n'est pas un jeu, pas une erreur. C'est là. Et je ne peux plus le nier. » Un silence lourd s'abattit, seulement brisé par le bruit des vagues en contrebas. Alex, les yeux pleins de rage et de douleur, fixait Lucas comme un étranger. « Tu m'as trahi » dit-il enfin d'une voix basse, étranglée. Lucas encaissa le mot sans détourner le regard. Mais dans son cœur, il sut que rien ne serait plus jamais pareil. Quand Alex revint du balcon, Olivia l'attendait dans le salon. Elle s'était installée sur le canapé,
une tasse de thé entre les mains, comme pour se donner une contenance. Elle leva les yeux vers lui et retrouva aussitôt cette lueur familière, son frère, celui qui l'avait toujours protégé, encouragé, parfois agacé. Il s'assit à côté d'elle et passa un bras autour de ses épaules, l'attirant contre lui. « Ma petite sœur » souffla-t-il en embrassant ses cheveux. « Tu sais que je suis fier de toi ? Vraiment fier. Tu es parti loin, tu t'es battu, et regarde où tu en es maintenant. » Olivia sentit son cœur se serrer. Les mots lui réchauffaient l'âme, mais elle savait déjà que cette tendresse ne durerait pas. « Tu m'as manqué » dit-elle doucement. « Toi aussi. Plus que tu ne crois. » Ils restèrent quelques secondes dans ce silence doux, bercé par le clapotis de la mer au loin. Olivia eut presque l'illusion que tout irait bien, que Madère n'avait rien changé entre eux. Mais lorsqu'Alex se redressa, son regard n'était plus le même. Plus dur. Plus perçant. « Liv, dit-il d'une voix basse. Est-ce que c'est vrai ? Elle cligna des yeux, déstabilisée. Quoi donc ? Toi et Lucas. Le nom résonna comme une gifle dans l'air calme. Olivia sentit la chaleur quitter ses joues. Elle posa sa tasse avec des gestes trop lents, pour ne pas trembler. Alex. Réponds-moi, insista-t-il, la mâchoire crispée. Est-ce que tu es amoureuse de lui ? Les mots restèrent coincés dans sa gorge. Elle aurait voulu mentir, détourner la question, mais à quoi bon ? Son silence suffit. Alex se leva d'un bond, faisant quelques pas dans la pièce. Je n'arrive pas à y croire. Lucas. Mon frère d'armes, mon meilleur ami. Et toi, ma sœur. Tous les deux derrière mon dos. Olivia se leva à son tour, les yeux brillants. Ce n'est pas comme ça. Rien ne s'est passé dans ton dos. On s'est battu contre ça, on a essayé de l'éviter. Mais. Elle inspira profondément, et la vérité sortit dans un souffle. Oui. Je l'aime. Alex se retourna brusquement. Ses yeux, pleins de douleur, se fixèrent sur elle comme s'il la découvrait pour la première fois. Comment peux-tu dire ça ? Tu sais ce que ça représente ? Je ne l'ai pas choisi, Alex, dit-elle d'une voix brisée. Tu crois que c'est facile ? Que j'ai attendu tout ce temps pour te blesser ? Ses larmes coulèrent, incontrôlables. Elle avança vers lui, mais il recula, comme si son contact le brûlait. Liv, tu me mets dans l'impossible. Tu me demandes de choisir entre mon meilleur ami et ma sœur. Tu crois que je peux accepter ça ? Sa voix se brisa. Olivia leva les mains, désespérée. Je ne te demande pas d'accepter. Juste de comprendre. Mais Alex détourna le regard, ses poings serrés, incapable de parler. L'amour qu'il lui portait restait intact, mais il était prisonnier de sa colère, de son sentiment de trahison. Et Olivia comprit, au milieu de ses sanglots, que leur lien venait de se fissurer pour la première fois. La nuit s'était épaissie quand Olivia quitta le salon. Ses joues portaient encore la trace humide de ses larmes, son cœur battait si fort qu'elle avait l'impression qu'il allait éclater. Elle ouvrit la porte de la terrasse et inspira profondément l'air salin, espérant calmer la tempête en elle. Lucas était là. Debout, appuyé contre la rambarde, le visage à moitié noyé dans l'ombre. Ses épaules larges semblaient ployées sous un poids invisible. Lorsqu'il leva les yeux vers elle, Olivia sentit un frisson lui parcourir l'échine. « Liv » murmura-t-il. Elle ferma les yeux une seconde, comme si ce simple mot l'écorchait. Puis, d'une voix basse mais vibrante, elle lâcha. « Pourquoi ? Pourquoi tu lui as dit ?» Lucas inspira profondément, ses poings serrés contre le métal froid de la rambarde. « Parce que je ne pouvais plus me taire. Parce que ça me dévorait. Parce que je t'aime, et que mentir à Alex aurait été pire que tout. » Les mots, crus, s'abattirent sur elle comme une vague. Elle chancela légèrement, la gorge nouée. « Tu n'avais pas le droit. Tu as tout détruit. Ma relation avec lui, ce qu'il pensait de toi, de nous. » Il s'approcha d'un pas, ses yeux sombres brillant d'une intensité féroce. « Tu crois que je ne le sais pas ? Tu crois que ça ne me tue pas de voir ce qu'on a brisé ? Mais dis-moi la vérité, Olivia, est-ce que tu voudrais que je mente ?
Est-ce que tu voudrais que je dise que je ne ressens rien pour toi? Elle recula, mais il continua d'avancer, réduisant l'espace entre eux. Son parfum, mêlé de fumée et de sel marin, l'encercla. Réponds, insista-t-il. Dis-moi que tu ne ressens rien. Ses yeux verts brillaient dans l'ombre, ses lèvres tremblaient. Elle aurait voulu le repousser, hurler, mais les mots refusèrent de sortir. Alors elle laissa tomber. Je ne peux pas. Parce que je t'aime aussi. Le silence qui suivit était presque insupportable. Lucas inspira violemment, ses mains crispées comme s'il luttait contre lui-même. Puis, dans un geste brusque, il attrapa son visage entre ses paumes. Leurs lèvres ne se touchèrent pas. Mais leurs souffles s'entremêlèrent, brûlants, affamés. Olivia sentit chaque muscle de son corps crier de céder, de franchir cette ligne. Ses mains se posèrent sur son torse, ses doigts s'agrippant au tissu de sa chemise. « Dis-moi d'arrêter, » murmura-t-il, sa voix rauque, tremblante. « Je ne peux pas, » répondit-elle dans un souffle. Et pourtant, il recula. Brutalement. Comme si ce pas de trop allait les briser tous les deux. Il s'éloigna de quelques pas, passant une main sur son visage, ses épaules secouées par la lutte. « On ne peut pas, Liv. Pas comme ça. Pas tant qu'Alex. » Sa voix se perdit dans le silence de la nuit. Olivia resta figée, le souffle court, les yeux embués. Elle avait l'impression qu'une déchirure s'était ouverte en elle, béante, impossible à refermer. Ils étaient deux, à quelques mètres l'un de l'autre, prisonniers de leur amour, prisonniers de leur loyauté. Et pour la première fois, Olivia comprit que ce combat ne les quitterait plus. Olivia n'arrivait plus à respirer. Ses poumons se soulevaient trop vite, comme si l'air de l'île, lourd et salin, refusait d'entrer en elle. Tout son corps tremblait encore du presque contact avec Lucas, de ces mots qu'elle n'arrivait pas à effacer, « Je t'aime ». Elle marcha sans but à travers les ruelles de Funchal, ses sandales claquant sur les pavés irréguliers. La ville bruissait doucement autour d'elle, des rires qui s'élevaient des terrasses, l'odeur du poisson grillé, la musique d'une guitare au loin. Mais tout lui semblait irréel, comme si elle avançait dans un décor étranger, un théâtre trop coloré pour l'orage qui grondait en elle. Alex. Lucas. Elle. 3 morceaux d'un même puzzle, mais qui ne semblaient plus s'emboîter. Quand elle atteignit son appartement, elle resta un long moment devant la porte close, incapable de tourner la clé. Finalement, elle poussa, et le bruit des gonds résonna dans le silence. À l'intérieur, Lucas l'attendait. Il était assis sur le canapé, la tête penchée en avant, les coudes appuyés sur ses genoux. Son visage était tiré, ses cheveux encore humides de sueur. En la voyant, il se leva d'un bond, mais Olivia leva la main pour l'arrêter. « Ne dis rien. Pas maintenant. » Il s'arrêta net, mais ses yeux parlaient pour lui, sombres, brûlants, emplis d'un mélange de désir et de détresse. Elle inspira profondément, cherchant ses mots. « On ne peut pas, Lucas. Pas comme ça. Pas après ce soir. » « Tu crois que j'ai le choix ?» répliqua-t-il, sa voix grave tremblante. « Tu crois que je peux simplement décider d'arrêter de t'aimer ?» Ces mots frappèrent Olivia de plein fouet. Ses jambes fléchirent presque, mais elle se redressa, crispant ses doigts sur la lanière de son sac. « Alors qu'est-ce qu'on fait? Tu veux qu'on détruise Alex? Qu'on lui enlève tout ce qu'il croyait vrai? Tu veux qu'il nous haïsse tous les deux? » Lucas avança, son corps tendu comme un arc. « Je veux toi, Liv. C'est tout. Je me fiche du reste. » Elle secoua la tête, les larmes brouillant déjà sa vue. « Moi, je ne peux pas. » Il se figea. Le silence qui suivit était plus douloureux que n'importe quel cri. « Ce n'est pas ce que je veux, » reprit-elle, la voix brisée. « C'est ce que je dois. Parce que si je te choisis, je perds Alex. Et si je choisis Alex, je te perds toi. Et je refuse de choisir entre vous deux. » Elle posa enfin ses yeux dans les siens. Ils étaient pleins de feu, d'une intensité presque insoutenable. Elle sentit sa poitrine se contracter, son cœur battre si fort qu'elle crut défaillir. « Liv, » murmura-t-il, comme une prière. Elle recula d'un pas, puis d'un autre. Sa main trouva la poignée de la porte. « Je suis désolée. » Lucas fit un mouvement vers elle,
mais s'arrêta à la dernière seconde, ses poings tremblant le long de son corps. Il la regarda sortir, ses lèvres serrées pour retenir les mots qu'il aurait voulu hurler. Olivia descendit les escaliers en courant, chaque pas résonnant comme un coup de marteau dans son cœur. Elle sortit dans la nuit, l'air salé la giflant de plein fouet. La mer, au loin, rugissait contre les rochers. Elle s'arrêta un instant, les bras serrés autour d'elle, incapable de savoir si elle tremblait de froid ou de douleur. Elle pensa à Alex, à sa colère, à ses yeux blessés. Elle pensa à Lucas, à ses mains brûlantes sur sa peau, à ses mots impossibles à oublier. Tout était confus. Tout était trop fort. Mais une chose était certaine, s'éloigner de Lucas lui coûtait plus que tout. Et pourtant, c'était la seule décision qu'elle pouvait prendre. Alex n'avait pas fermé l'œil de la nuit. Chaque fois qu'il s'allongeait, les images revenaient, le regard d'Olivia embué de larmes, la voix de Lucas disant « Je l'aime » et ce vertige qu'il ressentait, comme si le monde qu'il croyait solide s'était fissuré sous ses pieds. Au petit matin, incapable de supporter l'enfermement de sa chambre d'hôtel, il sortit marcher. Les rues de Funchal s'éveillaient doucement, les terrasses se préparaient, l'odeur du café et du bolo d'eau caco grillé emplissait l'air, des pêcheurs réparaient leurs filets sur le port. Alex marchait vite, comme pour fuir ses pensées, mais elle le rattrapait à chaque pas. Et c'est là, au détour d'une jetée de pierres, qu'il les vit. Olivia et Lucas. Ils ne l'avaient pas entendu approcher. Ils étaient seuls, face à l'océan. Olivia avait les bras croisés, ses épaules tendues, ses cheveux emmêlés par le vent. Lucas se tenait devant elle, les traits tirés, les yeux brûlants d'une intensité qu'Alex connaissait trop bien, ce n'était pas l'expression d'un ami, mais celle d'un homme amoureux. Alex resta en retrait, dissimulé derrière une barque renversée, son souffle court. « Tu ne comprends pas, Lucas » disait Olivia, la voix tremblante. « J'essaie de lutter, j'essaie de résister. Mais je n'y arrive plus. » Lucas fit un pas vers elle. Ses mains se crispèrent, comme s'il se retenait de la toucher. « Et tu crois que j'y arrive, moi ? Tu crois que c'est facile de passer mes journées à prétendre que je ne veux pas t'embrasser à chaque seconde ?» Olivia secoua la tête, des larmes roulant sur ses joues. « On va tout perdre. Alex, toi, moi, on va briser tout ce qui nous tient debout. » Lucas inspira profondément, sa voix grave se brisant presque. « Alors qu'on perde, Liv. Parce que vivre sans toi, c'est déjà tout perdre. » Le silence qui suivit fut seulement brisé par le grondement de la mer contre les rochers. Alex sentit son ventre se nouer, son cœur cogner douloureusement. « Vivre sans toi, c'est déjà tout perdre. » Ces mots n'étaient pas ceux d'un homme qui joue. C'étaient ceux d'un homme qui aime. Olivia, à bout de force, posa son front contre sa poitrine. Lucas l'enlaça doucement, ses mains tremblantes dans son dos. Pas un geste de passion brutale, mais d'abandon, de vérité nue. Alex détourna les yeux, incapable de supporter la scène. Il marcha à reculons, ses pas lourds sur les pavés, ses pensées un chaos. Sa colère était toujours là, brûlante. Mais une autre émotion, plus insidieuse, commençait à s'infiltrer, la certitude douloureuse qu'il ne s'agissait pas d'une trahison délibérée, mais d'un amour qu'aucun d'eux n'avait choisi. Il longea les rues silencieuses, les bras ballants, le visage fermé. Des enfants couraient vers l'école, leurs sacs trop grands rebondissant dans leur dos. Des femmes suspendaient du linge au balcon, les draps blancs claquant dans la brise. La vie suivait son cours, indifférente à son monde en ruine. Alex passa une main sur son visage, la gorge serrée. Il n'était pas prêt à pardonner. Pas encore. Mais il comprit une chose, brutale, irrévocable, il pouvait interdire, il pouvait menacer, il pouvait hurler, rien n'effacerait ce qu'il avait vu. Sa sœur et son meilleur ami s'aimaient. Et aucune barrière n'y changerait rien. La pluie tombait dru sur Funchal ce soir-là, lourde et chaude, martelant les toits et transformant les ruelles pavées en miroirs mouvants. Olivia marchait vite, ses cheveux détrempés collés à son visage, son cœur battant aussi fort que l'orage qui grondait au-dessus de l'île. Elle n'avait pas de destination précise, elle voulait juste fuir l'étau qui l'écrasait, la colère d'Alex, la distance de Lucas, sa propre incapacité à choisir. Mais elle savait que ses pas la conduiraient à lui. Elle le trouva sur le front de mer, seul, adossé à la rambarde, trempé jusqu'aux os.
L'océan se déchaînait, les vagues s'écrasant avec fracas contre les rochers. L'éclat d'un éclair illumina son visage, grave, tendu, ravagé par une douleur qu'elle reconnut aussitôt, la sienne. Lucas. Il se retourna lentement, ses yeux sombres se posant sur elle comme une tempête. Qu'est-ce que tu fais ici? Tu ne devrais pas. Ne pas quoi? Explosa-t-elle, sa voix couverte par le tonnerre. Ne pas venir te voir? Ne pas t'aimer? Ces mots jaillirent, bruts, irréversibles. Lucas la fixa, figé, incapable de répondre. J'ai essayé, Lucas, dit-elle, la gorge serrée. J'ai essayé de t'oublier, de me convaincre que c'était interdit, que je devais choisir Alex avant toi. Mais je n'y arrive pas. Parce que je t'aime, toi. Et ça me déchire. Il inspira brutalement, ses poings tremblants contre la rambarde. Puis, dans un mouvement brusque, il la rejoignit. Ses mains saisirent son visage avec une force contenue, ses yeux brûlants d'un feu qui faisait oublier la pluie. Tu crois que c'est plus facile pour moi? Rugit-il. Tu crois que je dors la nuit, que je respire normalement quand tu es près de moi? Je me hais de te vouloir, et je ne veux rien d'autre. Leurs visages n'étaient plus qu'à quelques centimètres, leur souffle mêlé, la pluie glissant entre leurs lèvres tremblantes. Olivia, incapable de lutter davantage, posa ses mains contre son torse, sentant son cœur battre à tout rompre sous sa chemise détrempée. Alors embrasse-moi, murmura-t-elle. Et arrêtons de prétendre. Leurs lèvres se trouvèrent enfin. Ce ne fut pas un baiser tendre, ni hésitant. Ce fut l'éclat de la foudre, violent, brûlant, irrépressible. Ils s'embrassèrent comme on se noie, comme on s'arrache à l'air pour plonger sous l'eau. Ses mains glissèrent dans ses cheveux trempés, les siennes autour de sa taille l'attirant contre lui comme s'il avait attendu toute sa vie ce moment. La pluie les enveloppait, ruisselant sur leurs visages, leurs vêtements collés à leur corps. Mais aucun d'eux ne la sentait. Il ne sentait que l'autre, ce baiser qui déchirait toutes les barrières, toutes les peurs, toutes les chaînes. Quand ils se séparèrent enfin, haletants, leurs fronts collés, leurs respirations mêlées, Olivia sut que rien ne serait plus jamais comme avant. Lucas murmura d'une voix rauque, presque brisée. Liv, c'est trop tard pour revenir en arrière. Elle hocha doucement la tête, ses yeux brillants de larmes et de pluie. Alors n'y retournons pas. L'orage éclata plus fort au-dessus d'eux, mais à cet instant, Olivia n'avait plus peur. Car au cœur de la tempête, elle avait trouvé son ancre. 2 jours avaient passé depuis la tempête. Olivia, encore bouleversée, avait l'impression que le temps s'était suspendu. Elle revoyait sans cesse l'image de Lucas sous la pluie, son baiser brûlant, ses mots irréversibles. Tout en elle vibrait encore de cette vérité éclatante, elle ne pouvait plus nier son amour pour lui. Mais restait Alex. Depuis son arrivée surprise, son frère avait évité toute discussion frontale avec elle. Il passait du temps au bureau, sortait marcher, revenait le soir épuisé, comme s'il cherchait à fuir ce qui brûlait entre eux. Olivia se sentait piégée, heureuse avec Lucas, mais incapable de se réjouir tant que son frère restait muré dans son silence. Ce soir-là, pourtant, il demanda à la voir. Elle le rejoignit dans un petit café en bord de mer, un lieu discret où le bruit des vagues couvrait les conversations. Alex l'attendait déjà, assis face à la baie vitrée. Son visage semblait plus fatigué qu'elle ne l'avait jamais vu. « Liv, dit-il en relevant les yeux. Assieds-toi. » Elle obéit, les mains tremblantes autour de sa tasse de thé. Un silence pesa quelques secondes, seulement troublé par le clapotis des vagues contre les rochers. « Je t'ai observé, finit-il par dire. Toi, et lui. » Olivia sentit son cœur s'emballer. « Alex. Laisse-moi finir. » Il soupira, son regard se perdant vers l'horizon. « Au début, j'ai cru que c'était une trahison. Que vous m'aviez poignardé dans le dos. Mais ce que j'ai vu, ce que j'ai entendu. » Il se pinça l'arête du nez, comme pour contenir l'émotion. « Ce n'est pas une erreur. Ce n'est pas un caprice. Vous vous aimez. Vraiment. » Les larmes montèrent aux yeux d'Olivia. « Je n'ai jamais voulu te blesser. Jamais. » « Je sais, » répondit-il doucement. Et lui non plus. Il se tourna enfin vers elle, ses yeux fatigués mais plus doux qu'avant.
J'ai mis du temps à l'accepter. Mais si Lucas t'aime, et si toi tu l'aimes, je préfère vous savoir ensemble que vous perdre tous les deux. La gorge d'Olivia se serra. Elle se leva et se jeta dans ses bras, comme quand elle était petite. Alex la serra fort, un bras protecteur autour de ses épaules. « Promets-moi juste une chose, souffla-t-il. Qu'il ne te brisera pas le cœur. »« Je te le promets, » répondit-elle dans un sanglot. Quand elle se détacha, Lucas se tenait dans l'ombre, à l'entrée du café. Alex le regarda longuement, son visage grave. Puis il se leva, tendit une main ferme. « Prends soin d'elle. »« Toujours. » Lucas hocha la tête, ses yeux brillant d'une sincérité absolue. « Toujours. » Le silence qui suivit ne ressemblait plus à une guerre froide. C'était celui, fragile mais réel, d'un nouveau départ. Olivia, la main serrée dans celle de Lucas, sut qu'il venait de franchir la dernière barrière. Pour la première fois, l'avenir n'avait plus l'air impossible. 1 an plus tard. Le soleil de fin d'après-midi baignait Machiko de lumière dorée. La baie scintillait doucement, les vagues léchaient la plage de sable clair, et l'air sentait le sel mêlé au parfum sucré des fleurs d'été. Les enfants couraient sur le front de mer, leur rire se mêlant au chant des mouettes. Sur la terrasse d'un petit restaurant face à l'océan, Olivia observait la scène avec un sourire paisible. Ses cheveux châtains ondulaient dans la brise, et ses yeux verts brillaient de cette sérénité nouvelle qu'elle avait tant cherchée. Sa main était posée sur celle de Lucas, solide et chaude, comme une encre. Ils n'avaient plus besoin de se cacher. Plus besoin de retenir leur regard, ni de lutter contre leur propre cœur. Leur amour était là, simple, évident, visible à tous. « Tu te rends compte ?» murmura Lucas en observant l'horizon. « 1 an. » Olivia rit doucement. « 1 an, et je n'arrive toujours pas à croire que c'est réel. » Il se tourna vers elle, son sourire illuminé par le soleil couchant. « Moi, je n'ai jamais douté. » Avant qu'elle ne puisse répondre, une voix familière s'éleva derrière eux. « Toujours aussi romantique, Ribeiro. » Olivia se retourna et éclata de rire. Alex approchait, vêtu légèrement, l'air détendu, presque rajeuni. Dans ses bras, il portait un sac rempli de fruits et de spécialités locales. « Alex !» s'exclama-t-elle en se levant pour le serrer dans ses bras. « Doucement, Liv, rit-il. Tu vas finir par me casser une côte. » Il déposa un baiser sur sa tempe avant de saluer Lucas d'une poignée de main franche, cette fois sans ombre ni rancune. Leur complicité d'autrefois n'était pas revenue totalement, mais elle s'était transformée en quelque chose de nouveau, plus adulte, plus solide. Tous trois s'installèrent autour de la table. Le serveur apporta des plats de lapin grillé, de l'espada aux bananes et du vin madérien. Les guirlandes lumineuses s'allumèrent peu à peu au-dessus de leur tête, comme si l'île elle-même voulait fêter ce moment. « Tu sais, » dit Alex en levant son verre, « j'étais convaincu que Madère allait apporter quelque chose de grand, Liv. Mais je ne pensais pas que ce serait, ça. » Olivia serra la main de Lucas, les yeux brillants. « Moi non plus. Mais je n'aurais rien changé. » Leurs verres s'entrechoquèrent dans la lumière douce du soir. La mer reflétait les dernières teintes roses et violettes du ciel, et le monde semblait suspendu dans une harmonie parfaite. Olivia leva les yeux vers Lucas. Son cœur se serra d'une gratitude immense, pour la douleur traversée, pour la force qu'ils avaient trouvée ensemble, et pour ce frère qui, malgré ses blessures, avait choisi l'amour plutôt que la rancune. Madeira, avec ses falaises, ses fleurs et son océan, n'était plus seulement l'île de leur lutte. Elle était devenue l'île de leur amour, et de leur famille retrouvée. Et dans ce crépuscule lumineux, Olivia sut une chose avec certitude, rien, plus jamais, ne viendrait les séparer. Ainsi s'achève Madère et Passion interdite. Sur cette île baignée de lumière et de mystère, Olivia et Lucas ont enfin trouvé la force d'assumer ce que leur cœur savait depuis longtemps, qu'ils étaient faits l'un pour l'autre. Et grâce à Alex, qui a su voir au-delà de la douleur, leur amour a pu s'épanouir sans plus de secrets. Un couple est né, une famille s'est reconstruite, et Madère restera à jamais le décor de leur nouvelle vie. Merci d'avoir écouté cette histoire sur 100% Love Stories. Si elle vous a touché, n'hésitez pas à laisser un commentaire et à vous abonner pour découvrir d'autres romances à travers le monde. À très bientôt,
pour une nouvelle love story.